Чӑваш наци телевиденийӗ Шупашкар хула кунӗ тӗлне викторина ирттерчӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫи Егор Полячихин телевидени ӗҫ-хӗлӗпе паллашма тивӗҫ пулчӗ. Ҫак кунсенче ҫамрӑк каччӑ пирӗн пата хӑнана кӗрсе тухрӗ, телекӑларӑмсене мӗнле хатӗрленине хӑй куҫӗпе курчӗ. Хыпарсене мӗнле хатӗрлеҫҫӗ, сюжетсене кам ҫырать, корреспондент сассине кам тасатать, репортажсемпе роликсем валли чи хитре ӳкерчӗксене кам суйлать. Экскурси чи кӑсӑклӑ самантран пуҫланчӗ. Калӑпӑр, ку пӳлӗмре режиссерпа корреспондент черетлӗ репортаж хатӗрлеҫҫӗ. Малалла вара тата интереслӗрех. Егор Полячихин кунта хӑйне юмах тӗнчине лекнӗнех туйрӗ. Мӗншӗн пӳлӗмсенче пӑралук тата монитор нумай? Студи умӗнче вырнаҫнӑ информаци центрӗ телекурав чӗри пулнине те пӗлчӗ ҫамрӑк каччӑ. Сидит режиссер, сидит человек, который крутит суфлер, и ведущий находится в студии. Техниксем тата ҫак хатӗрсем пулӑшнипе республика тата ун тулашӗнчи хыпарсем куракан патне вӑхӑтра та хӑвӑрт ҫитеҫҫӗ. Егор студире вӑхӑтлӑха ертсе пыракан тивӗҫне пурнӑҫласа пӑхрӗ. Здравствуйте! Вы смотрите информационную программу «Республика». В студии Егор Плячихин. Главные новости Чувашии в репортажах корреспондентов национального телевидения. Егор телекурава ахальтен лекмен. Вӑл наци телевиденийӗ хула кунне йӗркеленӗ викторинӑра ҫӗнтернӗ. Ыйтусене ВКонтакте социаллӑ тетелти ушкӑнра йӗркеленӗ пулнӑ. Пурӗ ҫӗр ытла ҫын хутшӑннӑ. Егор вара тӑван хула историне пуринчен лайӑх пӗлнине ҫирӗплетрӗ. Каччӑ чи пысӑк парнене, наци телекуравӗн паллиллӗ футболкӑна тата пирӗн пата хӑнана килсе курма тивӗҫ пулчӗ. Сенкер экран хыҫӗнчи ӗҫ-хӗлпе регионти чи пӗлтерӗшлӗ хыпарсем пирки пуринчен маларах пӗлес тетӗр пулсан пирӗн хыпарсене пӗр сиктермесӗр пӑхма сӗнетпӗр. Социаллӑ тетелсенче те пирӗнпе пӗрле пулӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.